abel regma alangli nilitum long si dolo lapen ke active worker lo lapen ke ilitum angbong dak join kalilo organizing secretary kursing timung ke hai nitum bang e thom nang litum ang no ako pa chini thua theke la helo ja nilitum APHLC ba jasemet ke nili phan sinang pu variety social media long ta nili pule ke che to memen ing than ngi pomat ing than thede to di ing than nang yi po bang e ahok lo nilitum si pu pa prang lo council tum si kang than nang yi tuliram rong hang lapen forensing be atum hai hui si kang than nang yi alang litum ing than thede apot si nilitum Guwahati High Court andam nang kok lo Guwahati High Court ta nilitum alam se nang che kroy dun si council pan order pilo Allah selam non kang than yi pula te Allah selam na la sik schedule angdeng pihini angdeng so troxy pen aron selam na la pen la ka selam ye phan chikloyon throk ang bong selam non pusi high court order pilo council pan council tum selam le det lo ningkan isi nangi pulo ningkan isi ta ako high court pen order ako pitulo ningkan isi ang bong selam non pulo ningkan isi galilo non ke ningkan throk papar et lo selam le det lo ke ani ka pasi aron ka selam ra kang than ji ke council tum si non anta arpu dolang non anta nelitum gali lagi nelitum ke selam ing tungulu nelitum le election to 2021 aningkan nelitum ta 22 aningkan council election hai det po son te nelitum kang than kam claim et po lagi lo ta selam to et po seta non ka lo ka selam jia mo ne tu man si bang lo selam le det lo alang tum BJP arideng alang litum bongbo sena RSS tum arideng situ lapen BJP tum high command ha Himanto Biswa Sarma tang ho Amit Shah tang ho Modi tang ho hala tum arideng si alang litum alang litum han hala high command tum alang litum han kok het arokom kok het pengenci priji ta alang litum lo ni litum la dam lagi freedom unjia bos tu ta kali la ken ni litum han siang pulo lo nonan amen no anta ing than de hala bang suhut ang arni agos achi klo krep clear ni 2018 alang litum la aron ka selam ya phan drafting committee alang litum silam le paragraph 2 subparagraph 7 pen aron silam yipu haladak ke do bang chairman bang Sri Horen Singh Be honorable MAC alang so non ke MP ta man et lon non ta ke dam thulo drafter bang ge lage Sri Elwin Teron OSD MOS Ministry of MOS ke pilol ho Minister of State dom pilone Minister of State OSD MOS ke AAC polote kopilo MOS ke binong ge Minister of State puji sta ke AAC lo Minister of State ke ave lapen member secretary ke deputy secretary in charge legislative department ke AAC lapen ke members do ulang Dr. Mansing Rong PMLA alabang sohot Sri Dharam Singh Teron ex-chairman KASC lapen Dr. Numol Momin MLA hala sohut non ke deputy speaker la lapen Srimoti Joyasri Daulagopo IAS retired alang like retired to la aprang principal secretary lapen Sri J.I Kathar associate professor it should be a head of department political science Dipu Government College lapen Sri Bernard Rongthar associate professor political science Dipu Government College lapen Sri Dhoneswar Ingti
retired joint secretary KAAC non ke alang li ge Padma Sri da ke long to at la pen Sri Rup Singh Tiso retired joint secretary KAAC la pen Sri Mindarong P advocate Guwahati High Court la pen ke Sri Dar Singh Ronghang la ke honorable MSc halabang so non ke MLA le alang litum hello a member tum alang litum claim lo amasi la ke claim un I pura rat atum phan kapit klang ya phan alang litum arboretum along bang akithepia seminar hang lo so neli tum HSDC pen claim rapet amasi HSDC tum nang pulo dun nang ni HSDC kalilo ASDC atum men claim rapet ama ASDC tum men ching wala itum dun de nak mama neli ta dun de hala so acha hala bangsu seminar hota কি কয় সেইটো বিজয় হানসারিয়া লাগে BL হানসারিয়া সপোল BL হানসারিয়া কে লাগে সুপ্রিম কোর্ট জাস্টিস সুপ্রিম কোর্ট জাস্টিস রিটায়ার্ড ডেট আপি আলাং লি 6 শিডিউল পাংরুম সি 6 শিডিউল কিতাব সেলাম লে তেলা বিজয় হানসারিয়া বিজয় হানসারিয়া alang li putekang lo jong si allo governor jong si sohi he ponden nang tumpia porlo supreme court case pipede udi di putekang supreme court long case pinon governor abirude government sarkar abirude ako alang li pula ke article 163 penle la allo silam mejima henoma Governor Pangkelu nangi ali la salam ta Bijoy Hansariya putekang lo lage paragraph 20 BA pen si salam nangi putekang at lo la so ande paragraph 20 BA pen non anta governor pan lo ledet piapot lo alang litum 163 pen sia Assam government pan lo turong lo 163 article 163 pen halaga article 163 pen ke logic ke council tu maja ko hoye halage council do phan galia lage assembly to phan lage assam assembly kam hala bange assam assembly si aja kong du hala bange ako hala bange council long akarbar galia lage assam assembly to bate parliament atum law selam lo telasi governor kalites president phan ke logi a power abang halaki ante BA pen paragraph 20 BA 6 schedule pen kopya polo no anta lo le de nili legelo legali de le pilo ne panang putu ha nili si thante det pu bom rata tum tala bang e chini nang ji son kapamang hu la pen bang ke than tap of ke kroidun tap la bang ke itum ke chok chelo non ke rata tum la si pinini tum la so a press conference ko ke hang thuna dei la le son alang li la bang la isilo la pen ako ni li la long se ako putu pit le po athema la bang ke chirap lok lo non ke te pla arni si het dan ni tum chief election commissioner phan isia lo by post si lo speed post pen si lo alang li no an ke long at po lapen nilitum non inquiry sir kep atumi dik nilitum DC phanta ako lo pidam tulo address to a number bang number 3 lo asitia number lapen a date bang 29 May lo lapen ke address to deputy non hoke district commissioner pusipu lapen returning officer puta pulo athema election tan anta dobom la lama si lapen subject ke deletion of names of genuine citizens from voters list by government missionary atum si ilitum tribal atum khilonjia ohomia adivasi atum amen kangthan bange alota we bangai ke antu halake do an alota citizen atum vote pivek nang ji allo pensi amen kang than thu bangai voter tan amen ai card do itum si ing than nang ipu ne tum si ki pu kang than thu ke government tu
BJP government boleh te BJP lo gedi BJP tu si kangthan mangai non BJP tu ingthan ulu non election ke non het ke damtang election 26 April ni ke dua election la soalam ke serious pik lo nili tum press conference ke hang I let thot ke lahelo muni tum chini nahi muni tum hala इंग्रजी te ke thek thep en mod delete pomat la ke delete ke kangthan bu chini de amat ing samri ma tha dam tha nili tum la amen ing than nangi pu pu hot ilitum MLA to man ningje la bang so de amen nili pu tum te lo MLA pan CM ka do tum da ningje ya amen le kang than lo te ron si do po ka chi thu che that si do po ke di pu yo na pon nang tum ka ing than nangi pu ke ningje nang ni pu ke di ni to man ni pu non ye bang ing than thu et lo ke che to mang na ing than thu et lo BJP to mang tum aron ta wi nang than ya pan ta se ta jok ta aning ta kang ke lang di aning pung pe lang di tu kacini ni apot le lo la ta di let pule te kang than bulo lagi la si ange kumar lo eklem lagi BLO tu hala la election office long kame claim tu DC office long kame claim tu la tum lo kang than la tum kang kapang than toy ke mat lo BJP sarkar kehte Amit Shah lo Himanta Biswa Sarma lo la de kapang than o tuliram rong hang lo lapen ke la Omar Singh Tisolo lapen Horen Singh be tum lo pang than ke MLA Dor Singh rong hang matalo involved lo la tum Rup Singh Teron alang mi tum anta involved lo non jong si involved kali pante pu aning than tang lo alang li tum ethe ningje je ka din non nanta alang li tum BJP tum ethe ningje je a party ka prek tum ethe ningje je Congress tum na ningje je nili tum bang si aku ningje thule thot lo nil tum dak pulo ni por he eji la solam